Ja, Martin, sigur í byggarleik í Keflavík í dag. Þú fattar alveg þetta. Hvað, hérna, hvað að skapa þetta fyrir þína stúlkur, heldur þú? Sko, mér varst þetta ótrúlega flottar. Eins og þú vel að veist, það var mikið búið að ganga á undanfarinn dag. Já. Og ég ofboðslega stolt af þeim. Já. Og lýs heildin skapað í dag. Mikil barátta í, sérstaklega í vörninni sem ég sá okkur spilaði og spilaði að hérna voru að pressa, alveg full af öll. Við lögum ykkur að spila góða vörn og svo kemur hitt. Allt alveg þá til á, já ég sá bara síðast þegar þetta eru 10 sekundur eftir og þau voru 20 stíðum yfir. Já, já, það er fljótt að koma nefnilega. Já, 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 mitt. Nú hérna, eins og segir að kannski mikið gengi á, nú er leikur strax á þriðjudaginn hjá okkur. Á móti Val. Val. Já. Það er náttúrulega svona kannski liðið sem að berjast sæti í úrslakeppninni, kannski svona á svipuð rólu og þig. Fyrir utan hennan, hérna, tveggja turna pakka þarna á toppnum, sko. Hvað, hérna, er einhver breytingar væntanlega að vera þú með liðið áfram? Sko, þetta gerist allt mjög hratt í gegn. Ég veit ekki, sko, við ætlum klárna leik í dag og svo bara hjóla í næstu skrif, sko. Já, en þú voru væntanlega þá með liðið á, á þriðjudaginn? Aldrei að veita. Allan eins og dag núna, já, okay.